kei te whakahaerehia ngā whakataetae kapa haka ā-rohe puta noa i te motu i tēnei wā, mā ngā kura tuarua me ngā kura tuatahi. Nō te rā nei i tū ai te whakataetae mā ngā kura o Te Tauihu o Te Waka a Māui ki Whakatū, kia kite ai ko wai ka haere ki te whakataetae o te motu, arā ki te mana kuratahi a tērā tau. He mea nui kia whai wāhi ēnei kura o Te Tauihu ki te whakataetae ā-motu, i te mea ka riro mā Te Tauihu anō taua hui whakahirahira e manaaki a tērā tau. Kei Trafalgar Stadium i Whakatū tā tātou tangata a Rapaira Tāwhai e tatari mai ana. Rapaira, kei a koe. Ae Scotty, i tēnei wā kei te whakatā, ko, ko tēnei te wāhanga whakatā, ākuanei tīmata anō ai te whakataetae me ngā kapa whakamutunga. Ka mutu ana tērā he 19 katoa ngā kapa kua tū ki runga i tēnei o ngā atamira. Ka mutu, koinei te atamira e tū ai ngā kapa ka uru ki te whakataetae ā-motu e kīia nei ko te Mana Kuratahi hei te tau e tū mai nei. Ko te tauihu o te waka e pōteretere nei i ngā wai o Kapahaka. Kia kitea ko wai ka whakaihuwaka. Tēnei rā te rā e tū rātou i runga i te, i te ātamira, ā, kia pūkanakana mai, ā, nō reira nei rā te mihi atu ki a tātou tamariki, mokopuna, ā, rangatahi. Mō te komiti ko te hiahia kia kitea ngā painga o ngā kōiriiri me ngā kōnekeneke e rite ai rātou mō te haute i te whakataetae nui o te Mana Kuratahi ā tērā tau. E, tēnei rā, ā te rā e parakatihi mātou, ā, kia whakareri mātou e whakarite te kaupapa i te 21 Mana Kuratahi 21. Kua tae mai hoki te komiti matua ki te hui tahi me te hau kāinga Kia mōhio ai mēnā rānei kei te rite mō te makiu tāngata ka tae mai. He hui mātou i te pōra, te kōrero e pā ana ki te mana kuratahi te tau e heke mai nei, 2021. He rawe nā mahi o tēnei komiti whakahaere o Te Tauihu o Te Waka a Māui te whakarite mai te whakataetae ā-motu. He neke atu i te 700 mano tāra i whakapaua ki te whakataetae o Te Mana Kuratahi ki Waikato i tērā tau. Hei tā te mana whenua ko te waimaria, he nui tonu ngā tautoko a te hau kāinga. Ā, kua reri mātou. Kua reri mātou, ngā mō tā mātou iwi e waru, nā rātou mātou e manaaki tiaki, ā, kia whakahiki te kaupapa. Kia manaaki ngā, ngā rōpū katoa, mai ngā rohe katoa, kua reri, kua reri mātou, kai konei mātou. Ka mutu ana te whakataetae ā-motu ka tahuri anō te Tauihu ki te whakaaro ake mō te whakataetae kura tuarua me te Matatini hei te tau 2026. Nō reira e rua ngā kapa ka whakaingoatia hei whakakanohi i te tauihu o te waka mō te whakataetae o te Mana Kuratahi hei te tau e tū mai nei. Kia mōhio mai anō Scotty hei āpōpō tū ai ō uri o Te Arawa ki te whakataetae o Te Arawa āpōpō ki Rotorua me te whakataetae o Tainui, o Waikato ki roto o Tokoroa. Scotty. Ka rawe, he rūnga manawa kua tīmata anō ngā whakataetae ā-rohe nera, whai muri iho i te whakatārewatanga i te mate korona i tēnei tau. Rapaera, mihi ana ki a koe. Tēnā koe i ēnā whakamārama, e te rangatira. Kia ora rā. Hoi anō rā.